Alikuwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe, malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. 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 Amekuwa mama mateso. Mama Keki, nibikibi? Ndagowe. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Ni ukuri je nta kintu na kimwe nigeze ndamubwira, uretse ko niyumviye ku muntu yaduhaye indaro tugishika i Bujumbura amumpanurire vyonyene ntivyanzizije. Namwinginze ambabarire ariko yanse, singira aho kuca. Wanyemereye ko uzomba uzorufasha, n'ubu ndakeneye ubufasha bwawe, ndakeneye umpa indaro. Ndakwinginze ntuntererekane, uno mwana singira aho ndamuratse. Okay, ibyo uvuga ndabyumva kandi birumvikana, ariko biriko birangora cyane ukuntu mpava ndabikora. Urabona uri umuntu w'umumama kandi nanjye ndi umuntu w'umugeni, ndi umusore, ndibana ndi umwe, nta wundi muntu tubana ngaha. Biriko birangora ukuntu mpava ndavyifatamwo ngo ndaguhe indaro. Ndakwinginze, je nta kibazo nzoguteza, je nubwo wompa kirya gikoni cawe basi nkakiraramo, nta kibazo numva jewe ntoguteza, ariko ndonka aho ndyamika uno mwana. Jewe nubwo norara nicaye nta kibazo, ariko nanje umutima uri kuri uno mwana w'inzirakarengane, ariko rero atarabuze aho aryama nk'abandi bana, kuko nimba se we na mama wiwe bafitanye ibibazo, uyu mwana ntivyari kumugarukako, ntiyari kuguma aturatura mu mango z'abandi aho arondera aho kuryama. Ndakwinginze. Mama Keke, ibyo uvuga byose nibyo kandi birumvikana. Umwana ntava azira amakosa y'abavyeyi, ndavyumva. Ku muntu wese w'umutima vyomukorako. Sawa, jewe nk'umuntu w'impuhwe narakwemereye ko nzogufasha mu bibazo vyose uzogira. Nibuka ko ndavyemeye, nzogerageza, katugerageza ayo mahirwe turabe ko bizokunda. Ndaza kukwereka aho uza kurara kugira ngo turabe ingene vyogenda. Murakoze cane. Imana yo mw'ijuru ikomeze kuba mbere hafi kandi banzigamire. Jewe ubwanje nta shimwe noronka nobaha, ko ivyo munkorera birenze ukwemera, ariko iyo mw'ijuru igukorera ivyo yifuza gukorera vyose. Chéri nawe mugabo wari wampevye. Inde? Wewe. Subiramo twumva. Wari wampevye. Jewe? Eh. Ariko rana nka wewe no guheba nkaca nkundane. Vya vrai. N'umugore narafukuje. Vya vrai. Yego ko. Mwah. Uzohora umpa ko ngaha. Aha hehe? Ako ngaha. Oya, ndahinduka. Hanyuma none mpa kubera ndabivuze. Nani ndashavuye. Kubera ndabivuze. Kubera ndabivuze. None ntiwari ukansavye. Oya, none ndakagusavye wari kwibwiriza ntarinze kuvuga. Ntaco undi munsi. Undi munsi. Aha. Harya hari impamvu namwirukanye. Kweli. Ibaza ko ari uwundi kubera wewe. Nanje nakakamye. Niyo mpamvu, niyo mpamvu. Nta bintu vyo kungora mba nkeneye. Uwo mu kugenda ngenda nagaye. Si uko Oya, rero si umugabo w'amafaranga. Soma namba, bayita soma namba. Basi, je ndakwemera. We niwe woroshe rero. Aya nanje sindi mwende. None. Je agafaranga ndagafise. Kandi je na jewe. Kuko ndahari. Ko warinze wirukana umugore kubera jewe. Ndahari. Abantu benshi bagomba Ishati nziza, ikirato kizimvye. Ico ushaka ndahari. Nivyo. Ushaka guhindura ikinyobwa ndahari. Amafaranga basi ni ingorane. Uno munsi rero nkumbuye black coffee, ndagakumbuye. Cuntumira ko mu kanya. Ah, oya ntavyo kunywera ngaha muhira nawe. Turahinduramiriye none dutangure ikiganiro ngaha tugereze ngaha vipi? Dutegerezwa kwikubita ifreshere hama dusohoke aha akabari hose bumva wifuza je. Cyane atumbereye. Amafaranga nta kibazo. Atumbereye. Mbe mu kanya wari wambwiye ngo ibintu vy'amafaranga ngo ukingo wacereje. Ego shashe. Urumva nari natumye imizigo ariko rero amafaranga nayabuze yo kugira ngo ishikire. Nari nashaka ungurane nka 20 millions. 20 millions nzoza ndakumbukira nka 500 000. Si? Umva gute? Bwara urabona muri business iyi isaba 20 millions. Wowe 500 000. Nayo si ivy'abasheri. Ya yandi duhora tugenda tukava turapuye mu kabari. None kuyampa wowe uta 20 millions. Kuyampa nakungukiraho ntiwoyampa. Sawa, ndavyumva. None si ivyacu. Nanje bihora bishika sinabihaririye. Bihora bishika nkayasaba abantu. Abagenzi. Mugabo nta gihe nosaba 20 millions. Naho yoba kenze sinigera ndiha inyungu iri munsi ya 5 millions. Ngo 500. Urumva rero niyo ushaka. Au fait je ntayo mfise mu bisanzwe akwiye. Mugabo reka dufate ko ari ivyacu. Dufate yuko woriha izo 5 millions z'inyungu. Ega nta ngorane. Ko nshobora kuba je ntayafise nkaca ndayasaba umugenzi. Je kubera mfise make sinibaza ko ayo akwira. Kano yasaba. Nta kibazo. Uyakeneye gushika ryari? Nko gushika hirya y'ejo. Hirya Si y'ejo? sawa? Ko ari hafi. Oya. Ni kugira ngo uno musi uyarondere n'ejo nimba utayafise urondere umuntu ayakugurana hirya y'ejo nanje nce ndaba ingene ndungika ayo mafaranga kugira ngo vyashara binshikire hanyuma nshobore kukwishura vyoroshe. Kuko vyashara je binshikiye kukwishura n'umwanya mutoya. Amafaranga si ingorane. Nta kibazo. Reka ndaza gukubita imitwe hirya no hino jayo mfise kubera ntakwiye. Ndaza kuraba. Baza umuti Parawo Samuel. Niwe bosi wanje nanje harya niwe yanshikanye no ndaza kumubaza antuka ndibaza ko tutaza kuyabura. Igihe kimwe. Je shanda kubikondera. Uramfasha muri vyinshi. Na cyane cyane sha. None. Ibintu no Tuce gufashanya. tuyibandaniriza rero turabe aho dusohokera. Akora. Sawa. Jire na mahoro. Na marame. Imyaka myinshi. Imyaka. Uraja ngaho ukanteba. None nta na telefone kweli. Ntunantelefona kweli. Kandi nta mayinite ubura wewe. Akazi urafise. Samuel kwirukanga muri no misi ntivyoroshe. Jire we ni amanyanga yawe ndakuzi. Nyanga kandi. Kare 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 kare. Ah, je nta manyanga kweli. Eh? Gusa no kubera urabona muri no misi ibitoro ntavyo bitabonetse imodoka ntizipfa ntizikora zidakoze ntizipfa zidapfuye ntituronka akazi. Wumva gute? Ku buryo wobura n'ipine yatobotse ngo bahomere reka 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 reka. Je noba nkija munsi y'amapine pe. Rero gutya twisangirira akakanga ko twaramutse tuza. Uzi n'amakuru rero, urazi ikintu catumye ndaguhamagara? Urazi ikintu catumye ndaguhamagara? Nuko wari unkumbuye, ndabizi. Yego, vraiment nivyo birimo. Birimo, nari ndagukumbuye, ariko kandi hari n'ikintu ndashaka ko tuvugana. Je maze igenda kwiyumvira gose. Ndakwiyumvira ko gose. Rega mwebwe ubuzima bwanyu ndabwiyumvira ko cane. Wewe Nene uzi ko ubahwe kabisa. muzi ko mwavuye kure gashire Wubahwe, vraiment. wubahwe kabisa. Ariko urazi ikintu kimbabaza? Nuko vraiment wewe muri ino minsi inyifato iriko iragira iriko irantangaza. Iriko irantangaza kandi sindiko ntangara uno munsi. Weya wewe wamye untangaza re, wewe ngo umugirire ama surprise sana. Inyifato nyabaki? Eh? Ndagutuka? Oya, wopfa umuntu akugira ibiraho wewe, je wopfa umuntu. Ariko gajire. Nibiki? Ariko je tutabeshanye. Burya wewe muhira n'amahoro. Ubu muhira n'amahoro kweli. Nk'ivyo bigarutse gute, Samuel? Ish, none vyo burakoza ega je birandaza ishinga. None waje kumpa icupa nguzane? Oya. Nta ngorane Erega zihari. ubunyege buyagira kwigufa, none nkawe no gufatira he? Wewe no kwitelefone ntutelefona. Erega ntutelefona. None ivyo muhiri wanje wowe bimenya gute nkanje? Je nzi ko ari sawa. Mu ndaje ishinga jire. Muzi nabakwiye kure. Ega mu ndaje ishinga, je sinzinzira. Aha. Madamu ari muhira. Aragoma. Kandi ubwiza ukuri jire, umviriza. Umenga ikiyago Oya gitanguye jire, oya, kubiha. oya nikibiha. Turiko turayaga vraiment. Mbwira, ari muhira, aragumye. None Mbega Samuel, ata musi numwe urigera umuha amakuru yiwe n'umunsi wariwe. None Samuel, amakuru y'umugore wanje nije ndayazi. Ni mpaka we nije noza kukubwira amakuru y'umugore wanje? None rero ndabwirwa Hari nande? ahameze neza bifata. Erega mwe mumeze nk'abana ujya aye n'umukazana. Nere je nocanza kubabaza. Basi ntacyo. Nocanza muhira kubaza ngo ivya madamu. Duga kwijambo ico wagomba kumbarira. Basi ni ikibazo giki wewe wumvise canke ico wobuzi kitameze neza, hanyuma? None muhira n'amahoro? N'amahoro. Aho uri mukuri gajira. Burya madamu ari muhira. Je ndafise amakuru yuko madamu wamwirukanye. Jewe ikibazo mfise nuko madamu wawe yangize umwizigirwa, arampanuza. Kandi kwitwa umuhanuzi wanyu, je ntangura nibaza ko vyari biteye. Mugabo kubona madamu waza kumpanuza, hama ukaca ugifatirako, ukaca ugenda ukagenda amaguru adakora hasi, uvuye ku kazi ukaca kumwirukana. Eka ivyo bintu ari ibintu vy'iteka kweli. Jire. Oya nawe bibaseriye vraiment. Umuntu aje kumpanuza kugira ngo arabe ko hoba ubuzima mu rugo. Nawe utwarira hejuru ushitse waratohoje. Stop, Samuel. Je wampamagaye kugira ngo ungurire icupa. Ivyo bije gute? None ivyo barakumbabaza. Niryo uje kuntukira. Iri niryo uje kuntukira jewe. Si kuko tukajire. Uhanurwa uri umuntu w'umugabo kandi uba wumviriza impanuro. Je umugore wawe yaransabye akanya, je araza arampanuza, arambwira, ndamuhanura. Kandi ndimo kumuhanura, impanuro wanje zari zubaka, ntizari zisambura. Mugabo wese ndi ubigukojeje. Ushitse uri kibiriti, nta n'ubuzi niyageze. Nta n'amakuru yiwe tugifise. Siriza. Duhane ijambo basi. Duhane ijambo. Urambwiye ndumvise. Ariko ngira ndakubwira. Jewe narakwituye ku ngorane nari mfise n'umugore wanje. Kandi Imana ishimwe ko wazintunganirije. Kandi wubahwe. Ndakuburira isoni. Nimba ntarakuburira isoni, umugore wanje nanje acamburira isoni. Ico ni icya mbere. Icya kabiri, wewe nubwo wadufashije, je sinkoresha inguvu ziwanje. None winjira mu mabanga y'urugo rwanje nkande? Ico nico kibazo mfise. Jire. Canke wewe kumbura umugore wanje hari kundi kuntu urumva n'ubundi ko muhora muyagira n'ahandi hantu ntazi agakomye kose kwa Samuel. Eske erega wewe waramfashije mu buzima, muga nturi papa, si sawa? We nturi papa, na papa yamvyaye naramumushiriye, biranka ingene dutunga ca nditura abantu. Narakwituye, sindakuburira isoni, ico kirahagije. Abagore, rekana n'abagore. Kandi wumve n'ikindi kintu: kwinjira ku mugore w'umuntu ukumva ivyo akubwiye, nawe urimwo agasoroma. Aho rero tuyaga ibya twebwe abagabo. Usubiye kunzana ivy'umugore wanje, n'iri cupa ndariguhebera. Urantwenza sana wewe. Urazi ikintu kimbabaza? Urazi ikintu kimbabaza gaciro? Je ndababazwa n'ingene witwa umukuru, umuntu w'umugabo, kandi uzi je witeka mfise mu rugo iwanyu. Naho ntari umugabo mama wanjye, ego sindiso. Ego ndabizi ko ntari so. Mugabo umuntu aguhaye ubuzima muri kino gihe, akaguha umwuga, akakwigisha umwuga, jire yarakwe niso ni wundi so. Jire, ca bugufi uhanurwe. Sindiko ndatahura n'ubu. Ibindi byose wowe ukiza kunyitura, waranyituwe nagutunganirije kandi byose byagenze neza. Kubera banza urindire, genza buke buke Jire. Ureka gutwarira hejuru. Oya ye Jire, banza urindire. Reka gutwarwa n'ishavu. Reka gutwarwa n'ishavu Jire. Si uko byateza kugenda. Oya. Wowe waranyituye, unyitura nk'umuntu w'umushinga ntaye, hama ndagutunganiriza. Umviriza, simona igituma agiye guhanuza rero abandi mpege. Wakoze Sinari kuba ngahaye. waringuriye, wakoze kuba waringuriye. N'irindi twari kugiyongera, ni kuri ko ifata nabi. Wakoze kuba waringuriye. Erega haye twariko Nimba ari turahanurana, ivyo, ntuzosubire twariko turahanurana kandi uri intagondwa wewe. Vire nuko umeze. Nuko ndagusubiriye, nimba umugore w'iwanje, nimba umugore wanje ari wewe atura byose, ugomba kumunyiba. Kubw'ivyo rero, genda umurondere iyo mwavuganiye, iyo mwahuye, uvuganire bijya byose. Ntuzosubire kumuhamagara uko ibintu by'umugore wanje. Genda muteganire iyo mwahuye. Ivyo uri kwibwira jewe gati naragusohoye, nzokubona. Ivyo uri kwibwira jewe gati. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Mwari muvanye n'uno mukobwa ko aje ariko ararira? Twariko turakinira mu nzu, carangangura. Kwa mama keke. Rimwe na rimwe aragukumbura. Cyane Jack. Nari mu kazi, ariko hari ikintu nashaka kukubwira kweri. Kubera ko utari kubimbwira uhejeje? Oya, kabera rimwe. Mu bisanzwe ntabwo ari ibintu birebire cyane, uretse ko n'ukuri nagomba gushimira uburyo wampinduriye ubuzima. Ni ukuri umutima wanje ubu uraruhutse, uratekanye, ubu nta stress, kandi urabona uko tumeze neza. Ibyo byose tubikesha wewe. Ni ukuri warakoze cyane kudutora aho bari badutaye, n'abandi atari twebwe muzobibakorera. Okay, urakoze gushima ubwa mbere bwobwo, ariko wibuke narakubwiye igomwe yarashyitse ndagutora turabana. So anyway, nakubwira gikuru no gushimira Imana, iyo niyo yabikoze ituma duhura, ituma tumenyana. Kandi barayamaze ngo Imana ikamya akagezi yateguye akandi. Ushatse kuvuga? Iyi bishike nyene aho nyene ngaho ko ariho uruhukiye. Nkomeze nanjye ndayishimire rero, n'abatari jewe muzobibakorera. Ni ukudusengera. Ubundi bwobwo abantu tuba dukwiye gufashanya, ariko Satani nawe akitambika imbere. Niko bimeze. Cyari icyo gusa bashaka kumbarira? Yego, ni ukuri. Ibyo nta kibazo, wewe ni ugusenga Imana nyene ivyo irabiduha, twirire hama twitagatire, nta birenze. Inganda biteke. Inzara ndayumva kweri. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso, oh mama mateso.